ni mmoja wa watoto wa Prophet Joshua. Rero ndishimye cyane. Sasa nafurahi sana iteka guhagarara imbere yanyu kusimama mbele yenu kugira ngo dusangire icyo Imana yashyize mu buzima ili tuchangie chenye Mungu ametutia ndani ya maisha. Ndirimba indirimbo ivuga nataka kuimba wimbo wako mkiingereza wenye benshi biga ku ishuri. Naona wengi wanasoma kwa masomo. Bibaze yuko biza kuborera cyane gutahura ivuga ngo what a beautiful name it is, the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Nimupite sana akati Ngo msisikie sana sauti. Itondoka kose. Asubuhi sauti imetumika. Ubiriza matamu sana. Tusikie maneno sana. You're healing
photocopy